Upange bwanji pambuyo pakutha kwa banja lako. Kodi banja lako kutherani kumene kapena linakutherani pakale ndithu, ndiye you are struggling to move on. And izizi zikutengeranso chikhalidwe chathu olomena anthu feta kuliramo kuti munthu banja likatha amasanduka chitonzo mmodzi. Ambiri timayamba kumutenga ngati iyeyo ndiye amene anapangisa kuti banja lolithe, osokoneza ndi iyeyo, olo amene anali osalongosoka ndi iyeyo. Kodi mukudziwa kuti banja lija litha kutha ngakhale iweyo kuti sunalakwe chinthu china chilichonse. Ndiye usamazitenge ngati kuti dziko lakuthera pamene banja lako lakuthera, komano uchitengeso ngati chimenechi chikhale chiyambi. Video ya lero tikuwapangira anthu amene wawa kuti aone kuti chimenechi chitakhala chiyambi of a stronger, wise version of you. So nkhani siyonena kuti mungopanga survive outside of your marriage, komano nkhani ndionena kuti uzipangeso rebuild, uzimangenso iweyo ngati munthu, uzipangireso umoyo umene uli wa mtendere, umoyo omwe uli ndi cholinga, komanso umoyo umene uli wa confidence. Ndiye video iyi tikuyipanga ifuati napemphera ndi follower mmodzi. Ndiye lero tifuna tikambirane zinthu 10 zimene ukuyenera upange ngati banja lako langokuthera kumene. Chinthu choyambirira ndi imene timati accept what happened. Chinthu choyambirira kwambiri pavuto linali lonse limene lakuchitikira ndi kuvomereza chimene chakuchitikiracho, chifukwa anthu ambiri amakanika kuvomereza, and kusavomereza ndi kumene kumapangitsa kuti vutolo lizingokulirakulira. Pamene banja lako lakuthera si nthawi yoti uzizipanga self blame, kuziblame iweyo kuti ayi ndikanatere olo olapitsa ndineyo mwakuti, komanso pakhale resentment, umazifira iweyo guilt kuti I think satanayo ndinali ineyo chifukwa zinthu zafika pamene papa. Sizimafunika zikhale choncho, komano you have to accept whatever has happened to you, chifukwa kuvomereza kuja kumathandizira timati kupanga release emotional pain, komanso kuti iweyo uyambe kupanga focus pa zinthu zimene zikupanga mata, komanso zimene zibwere patsogolo pa moyo wako, osati zinthu zimene iweyo moyo wako wazidutsa kale. So kuvomereza zimene zachitika ndi step yofunikira kwambiri imene ili ya number 1 pamene vuto linali lonse ngati limene lili lakuchitikira. Chinthu cha number 2, allow yourself to grieve. It's just okay iweyo kulira mmene iweyo ungatere. Misonzi Mulungu anayipangira tikamalira izituluka, so that's just okay for you. Komano ukamaliza kulira nanga munthu alira mpaka naliti, sungalire mpaka nakalekale. Divorce is not a loss. We understand kuti umakhala waluza chinthu chimene iweyo unkachilota moyo wako wonse, komanso maroutine amene moyo wako ukulira ukupanga every day, komanso nthawi zina umatha kuluza sense of identity. Unayamba kutchedwa Mrs. Ujeni kapena amuna awo Ujeni, muzi wonse ndimakulemekeza, iweyo kanyota kako ndikufika pena pake. Komano ukuyena uvomereze kuti divorce yachitika, nawo utha kulira mmene ungapangire, komanso usafulumize iweyo kupanga heal from this, because pala anthu ena ake amene amafulumizisa and at the end you find unena kuti healing ija sinateke. So utha kulira mmene iweyo ungathe kulirira, and utha kukamba nkhani zako kwa anthu amene umakhulupirira, ukatulako nkhawa, mwina nkupepukidwa, olo utha kupempha counseling. That's just okay to do pa nthawi ngati imeneyi. And udziwe kunena kuti munthu amene akupanga seek healing ijayo si weakness, si kuti ndiwe ofowoka yayi, komano iweyo ufuna uzikhonzeso moyo wako kuti ulowe mu phase ina ya moyo wako. Chinthu cha number 3 chimene iweyo ukuyenera uchite is to reconnect with yourself. Pa nthawi imene banja lakuthera ukuyenera uzipangeso rediscover who you are outside of that relationship. Uzizindikirenso kuti kodi ineyo ndine ndani, moyo wanga ucholinga chake ndi chiyani. Ndiye utha kuyambiranso kupanga zinthu zina zimene iweyo umanjoya kuzipanga, kaya ndi mahobbies, kaya umakonda mpira, kaya umakonda kupanga travel, or even kuziphunzitsa ma new skills. Izizi zimakuthandizira kuti upange rebuild the sense of self. Komanso chinthu china cha number 4 chimene ukuyenera uchite ngati banja lako lakuthera ndichonena kuti you have to protect your mental and emotional space. Maganizo ako uwateteze, komanso space yako uyiteteze. Izizo zipange bwanji? Then you have to set boundaries with your ex. Amene wasiyana naye uja nawo ukuyenera upange set boundaries. Fabala anthu ena amafuna zikupanga by control ngakhale akuthamangisa mbanjamo. So you have to set boundaries kuti zisakubwereresenso kumavuto amene wewe ukuchokera. Komanso ukuyenera utalikire environment imene ingathe kukusupula mabala amene wewe amayesera kupola nthawi ina yake. Nthawi ngati imene ndi nthawi yofunikira kwambiri kuti wewe uzipange surround ndi anthu amene ali positive komanso ali supportive kwa iweyo, osati anthu ongokuseka, ongokugemula, ongokunena. Ukuyenera anthu onsewa uwatalikire. Chinthu cha number 5 chimene ukuyenera uchichitenso ndi focus
focus on growth and not revenge. Pala anthu ambiri amene amaganiza kuti basi ndikapanga revenge ndiye ndikabweza. Nthawi iyi si nthawi yoti uganizire zokabweza ya, komano ndi nthawi yonena kuti iwe upange focus kuti upanga ukula bwanji. So don't live to prove a point. Life yako isakhale yonena kuti anthu andione kuti olakwa sindinali ine. Nthawi iso sili imeneyo. You have to lay low ndi kupanga zinthu zimene zizofunikira kwambiri ku moyo wako. Ukuyenera use chapter chimenechi kuti iwe ukule emotionally, spiritually and financially. So ukuyenera upange you have to let your progress speak louder than your pain. At growth yako ndi imene ikuyenera iyankhule kusiyana ndi ululu umene iwe ukudutsamo. Chinthu cha number 6 chomwenso chili chofunikira kwambiri, you have to rebuild financial stability. Pamene banja latha chuma chimatha kusokonekera. Muyendera kaya magalimoto, makhala mu nyumba yodula, mwina ndiwe mkazi akuchithamangisa kumene kuchako, kwabwereranso kumudzi, maluzi ayambiranso. So ukuyenera uziganizire kunkhani ya ndalama iyi kuti ndalama ziyenda bwanji outside the marriage. So you have to reorganize your finances. Mapezedwe ako a ndalama uwapangiso reorganize. Ukuyeneranso upange create ma budget, useve ngati ungakwanise kutero. Komanso you have to set new goals for independence. Kuti uziyimira wekhano potani, upanga chani kuti iwe uziyimire wekha. Chifukwa financial peace ija ndi emotional peace. Ngati chuma chikutheka zimakuthandizira kuti maganizo ako so akhale amtendere. Chinthu cha number 7, be patient with love. So usazifulumizise wekha kupanga jump into another relationship. Chifukwa mistake imene anthu amayipanganso kwambiri ndiko kujumpiranso mu relationship ina poona ngati kuti apanga hero mwamsanga. So instead umatha kupezeka zoti ukangonjezera mavuto kumene kuja kumene wapita kuja, komanso mwina mavuto amene unali unawo kubanja wakalo isaso bubanja linali zimene zikukampanga affect munthu amene ali osalakwa. So you have to heal first. When emotionally ready, zimathandizira kunena kuti upangenso attract a healthier connection. Iweyo maganizo ako akuti ali stable bobo, zimapangitsa kuti upangenso attract ma partners abwinobwino kwa iweyo, osati pa nthawi imene iweyo uli frustrated or pa nthawi imene iweyo zisakukuyendera. Chinthu cha number 8, you have to strengthen your faith or purpose. Chimene chimafunikira kwambiri nawo ndi kubwererano kwa Mulungu wako. Turn to your faith. Mapemphero aja chifukwa zimene zimathandizira kukubwezeresa a sense of purpose to regain inner peace. Kuti iweyo uzipangenso rediscover cholinga cha moyo wako, zimene zimakuthandizira kuti mtenderenso ubwerere mwa iweyo. Ambiri amapeza mtendere muzimezi. Komanso even kuyamba community service zimathandizira kupeza cholinga cha moyo wako komanso mtendere umene iweyo ukufuna pa nthawi yovuta ngati imene. Komanso chinthu cha number 9, care for your body. Anthu ambiri banja likathano nawo amazitayilirano. Azindionanso bwino ndi ndani, ine ndine osafunikira. Iyi ndi nthawi yofunikira kwambiri kwa iweyo kuti usamalire thupi lako, moyo wako. Ndi nthawi yoyenera kupanga ma exercise, uzidya bwino, kupuma bwino and keep yourself healthy. Uonesese zoti thupi lako lili healthy. Chifukwa thupi lako likhala bwino zimathandiziranso kaganizidwe kako. Chinthu cha number 10 chomwe chili chomalizira kwambiri, you have to embrace the new beginning. Uvomereze moyo winanso watsopano olo chiyambi chinanso mu moyo wako. So usayione divorce jangali kuti kunali kutha kwa dziko la iweyo kapena kunali kutha kwa moyo wako. Ayi, komano uitenge ngati inali turning point ya moyo wako. Iweyo wapanga survive. Now it's time to thrive. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.